permasalahan terkait penyaluran gas LPG 3 kilogram hanya diperuntukkan bagi warga kurang mampu, bukannya diperjualbelikan pada pengecer, sehingga harus benar-benar dilakukan pengawasan. Bagi oknum pangkalan nang kedapatan melakukan penjualan gas LPG 3 kilogram kepada pengecer, maka pendistribusiannya akan dihentikan sementara. Pemerintah Kota Banjarmasin meminta kepada seluruh pangkalan gas LPG di Banjarmasin untuk mengutamakan pendistribusian gas LPG 3 kilogram kepada warga nang berhak menerima. Penyaluran gas LPG 3 kilogram ini hanya diperuntukkan bagi warga kurang mampu, bukannya diperjualbelikan pada pengecer, sehingga harus benar-benar dilakukan pengawasan. Demikian dipadahkan Asisten 2 Bidang Perekonomian wan Pembangunan Sekretariat Daerah Banjarmasin, Doyo Pujadi, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Kamis 12 Mei 2022. Doyo Pujadi menegaskan, bagi oknum pangkalan nang melakukan penjualan gas LPG 3 kilogram kepada pengecer wan kada menyalurkannya pada warga nang memiliki kupon, maka pendistribusiannya akan dihentikan sementara. Bila ingin pangkalannya kembali mendapatkan pendistribusian LPG 3 kilogram, maka pemiliknya harus menandatangani surat perjanjian nang isinya kada mengulangi lagi perbuatannya. Jika kembali mengulangi, maka Pertamina, ujar Doyo Pujadi, diminta untuk menutup wan mencabut izin usaha pangkalan gas tersebut. Apa namanya, Pertamina dan pangkalan itu benar-benar distribusi LPG ini harus mengutamakan untuk yang punya kartu. Yang kedua, untuk masyarakat yang tidak punya kartu, namun dia masih terkategori warga sekitar dan memang menggunakan LPG. Jangan sampai sebagian besar LPG ini secara tertutup, terselubung dijual ke orang lain yang bukan haknya dan dibisniskan. Ingat, LPG subsidi adalah bukan barang dagangan, tetapi barang pengawasan atau barang penugasan. Di-stop. Di-stop untuk tidak lagi atau jangan di-drop. Berapa kali ya? Mungkin sebulan. Sampai benar-benar yang bersangkutan merasa keliru dan mohon maaf dan tidak mengulangi lagi dengan surat pernyataan. Surat pernyataan kepada pemerintah kota, kepada agen, kepada Pertamina, kepada camat, kepada lurah, dan juga kepada warga. Ketika sudah dibuka lagi, ternyata kita pantau terus, masih lagi, tentunya kita akan lebih tegas lagi untuk dicabut. Izinnya.